Саңа жыл барахнигын көрсө үһәбүлү луһун үдүгэн нэхилегер саңа арчы жетерлынна. Үрүлях тэрэхэнгэ улустағы устар бэлэх бэцэрэдта. Үһәбүлү луһун үдүгэн нэхилегер культура сайды бұтал 15 лагарынан саңа ағас кыргыла харчы жетен уыз бирбилер алгысчыта, эмчета, Кирилл Никонышники, Фарад Лекочан, үһә йылардын көрдөһөн аяктадан алган арында. Бүгүн биһи нэхилекке улахан солталдах үрүлэх күнүнне окурдук биһиге кулуптор бысыгыры тутуллан арчы жете ахыллар үрүлэх күнүнне. Бу арчы жете бу нэхилекке даганы уопсайынан бу үнер келене ыччаттар бытыр даганы улахан тухалах болу ден эренебит. Арчы жете Николай Семенов бидер атчетте олохтох тутаачылар тутан үлэга келдердилер. Тутуу билигин бэсилиге сетейлик инникитин сахалы хордах мандардах болуага. Ото бага сана бахам элбех, инникитин өссе манна анал өрэхтэх специалистар, анал айылғаттан айдарылақтар түмсеннер элбех бігігі нехлекпет улуспыт жанасы сергете сергерин, керақсирин, мүйлерін сайдарын тұхығар тәрәхінер гитарға, анан оңғылы бұджияға элбех ұйық жеті көтіпет. Эхири кытын жоон сети сылгытыллахтах үт бэс манчару анюларыгар. Арчы жетигар айлғатан айдарылах жоон мұстан ғылжыттары спортсменнер алған арчылағын сенің томыны дылақтыра. Александра Григорьева, Герасим Қобысарып, Сахат Левгенінті үйәбілі.